Hello, teman teman no, kayak ni kebiasa bakal le awe email mana email ke Google kamu pokok jadi ti awe pokok kakak awe dah mana kita perminta mana password dia minta dia recover ke bawah mana. Oh tadi kayak minta lari dulu kamu no. Oh tadi perminta kakak jadi mana dia perminta mana password boleh ki cookie kau ke depan lewat mana. Kakak le email ke depan ti ini apa kakak le phone ke ti mana. Oh tadi email ke depan ke bawah email le petinya password juga. No, le amu no, me me ne le pamu pa ai mi te jani no, di ta mi ta no pa so ke kwani pa ka pa om no. Okay, ko tani pa ka le da la manage your Google account kam no. Di be pa ni pa ka pa la pa la ni awe security and sign in kam no, ko ni lo pe. Ko ni lo pe me ko ni la pa la ni pa ko lo jen ko ti da two step verification no. Two step verification ka di pe me ma ni awe lottia ini tapi ada pagi yang mana bukan ni bukan ni lupa sama no ni lupa baru bulan ni bukan awalnya teh nama min aja ni bukan ni baju ke pakai ke bu ini lah pakai ma bertahu dah mana oke bukan ni lupa saya mencari bulan ni awalnya pola ni kebetulan ni paskin security mana okay ถ้าให้ใน passkey นี่อย่ามาค่ะโอดคำเนาะบาสนากินเนี่ยอาจจะ verify ตามมันเนาะไม่ว่าจะนี่ไม่เลยเพจนี้มาค่ะในโพสต์เปล่ามันเนาะมาค่ะในโพสต์นี้อันตัวนี้ที่ไม่นี่เราแต่ค่ะเอาไว้อีเมลไม่เลยนี่อันตัวไม่ตีเนี่ย password อะไรนี่โพสต์เลยไม่จะเล็กขยายนี่เอาไว้นี่เราจะนี่ว่ามันเนาะ two step โอเควันนี้แค่นี้เลยโฟนอกินเนาะโฟนอกินนะกินนี่เอาไว้ประเมินเราเพื่อเราต่อประเมินเราเปลี่ยนเลยนี่สิ่งของเราเนาะအဲ့ဒါကမှနေလာဖတ်ဆိုရအောင်နော်ဘာမျိုးခလဲနေအဝဲဘာကဟဲ့မှာပဒါတက်နေကြအောင်နော်အခုပြန်နေဖုန်းရဲ့အဲ့တော့မာဂီလာတော့ပြန်နေအောင်နော်โอเคဒီမှာနာဖေးโอเคဒီတော့နေလာကနေဦးစီပေါ်အဒါမနော်လက်မြဲတာemailနေခါခါတဲ့ email ပြန်နော်မစနေကနေ verify ပါတာဒီပါနော်အဝဲမြတ် verify ခါတာရင်နေသူ့ကိုလည်းတည်ပါဟိုတည်းဖေးနေတလဲပါကတဲ့တော့ခါလာနော်ပမေပါတလဲပ email တခါရရတို့နေဒီပဲပကပါမခါကြနာမနော်ပကမခါပမေတမခါပါနေဒီမေဒီဘလော့ခေါ်နေပါဟက်တာဒီမနေ့ဒီဦးမနော်မေပြောနေတသားမနော်ဖတ်ဆိုတော့ပကကြကေတပါလဲပါကြနေမနော်စနေတကယ်နေတပါခါလဲတမနော်ဖတ်ဆိုရကေတပါအောင်နော်မေတမနော်ဖတ်ဆိုရကေတပါပါခနေတာတာမနော်โอเคမစနေကင်ဖဲ recovery email ပဲဒီမီတကယ်နေပမေတမနော်ဖတ်ဆိုရကေကိုကနေမနော်ဟိုတနေ့ပကလည်းနေလောကလည်း recovery ပါမလို့ကိုလာအတာ verify တာပါလည်းနေခဲနေရက verify ကြအောင်နော်ဖမ်ကနေ apply ရလည်းနေ apply တာဘောရပက verify ကြအောင်နော်ဟုတ်တယ်နေလေ info ပုံနေရကပါမင်းတို့နေလက်တာလောကတော့နေရကပါ order ခါဝဒါဒီ email ပဲမနော် email okay ဟုတ်တယ်နေရက verify အောင်နော်ဟုတ်တယ် verify code နေပါခွေရတယ်လေမနော်ဟုတ်တယ်နေဒီချွဲတာ verify code မနော်ဘယ်နဲ့အဝဲပဲချက်ပါခဲ့ပြီးတာမနော်ဘယ်ဒီအဝဲတီရတာခိုဟဲရတယ်မနော်โอเค verify code ရခဲ့တဘလော့ကိုလောက်ကိုတည်းโอเคချလမလို့လည်းချောက် verify နော် verify အခုမြန်နေလည်းပဲနေ recovery email verify ရခဲ့မှာလို့တီးမနော်โอเคလည်းပဲဒီကိုလည်းလည်းပဲနေအဝဲနေ apply လာကြရအောင်နော်แล้วเราดีครับเพราะแม่นี้ยันหนึ่งเราเลิกโฟนในนี้มันเนาะยังไม่หนึ่งเลยว่าเขาพิจารณาคือยี่โฟนมีราคาเป็นนี้เลยเดี๋ยวโฟนเราดีทีนี้อีเมลทีนี้มันเนาะคนตอนนี้เอาคือทีนี้ย่อเลยมันเนาะเห็นแล้วนี่คนตอนนี้พอไม่บาอยู่เลยพอถ้าคุณตัวตื่นเป็นบาอยู่เลยพอก็ตั้งเป็นอะไรเดี๋ยวไม่ปากคำได้ถ้าดูแลรีดูนี้ประมาณเขา two step ยังมันเนาะไม่ได้ two step three step ยัง old step ยังโอเคแต่